Tunjukkanlah kemampuan Anda, tunjukkanlah kemampuan saya. Itulah dinamika seni yang ada di Bali, manut Désa Kala Patra. Oh, Désa Kala Patra. Oh, Désa Kala Patra. Dan ini cuma ngomong Désa Kala Patra. Désan ciné apané luungné? Ci uli dija? Cang uli Buléléng. Cang Tabanan. Woi. Ci ngelah bisa nganyudang jalan. Hah? Lah, ci gumi kéto. Apa to nganyudang jalan? Oh, jebol itu. Klénéng bisa ngaé macet. Adi klénéng ngaé macet? Bajra. Ci ngelah to, Mas. Eh, cang matakon kén ci. Ci ngelah gumi mabesikan. Apa? Bungkulan. Buléléng to. Oh, oh, alé, alé. Luung cara mulah kuluk pada hehehe. Tiga. Bisa. Sengap jelema buta. Wong buta yang penting ada ajak buta. Wih, wih, wih. Suksma. Luar biasa, suksma para penonton sareng sami ring Pesta Kesenian Bali, dané sané dahat kusumayang titiang. Yén ba kéné apresiasi budayané ajak makejang ngidang pakedék pakenyum lén gumi Bali ning sap kén macet di Bajra to. Jalan jebol, banjir di mana-mana, jalan anjlok, semen murah, tapi hari ini kita bisa berbagi senyum bersama untuk tetap eksis dengan seni dan budaya Bali. Oh. Bungut ciné nutur dini. Lambe. Adi lambe dia. Bungut to kasar. Oh. Mangku bungut-bungutan ci. Bungut ci. Oh, sing dadi orang bungut. Do. Cang matakon kén ci. Apa takonang? Ida Betara Brahma dija malinggih? Bungut paoné. Oh, dadi orang bungut. Omong ci. Melestarikan seni aé tutur. Cang sing masalah nak nglestariang seni. Mun ané masalah ci? Ci bes liu ngorta jumah ci né kan sing ada milih ci. Mai ci ngaba satua. Bukan sing ada milih, kuang gitu maksudnya. Dini nak iraga nyatua, makanya bang iraga media untuk bisa berkreativitas, untuk berseni budaya. Benar. Sampaikanlah informasi sesuai dengan kemampuan kita. Pemirsalah yang memilih dan memilah mana yang pantas dan layak untuk diikuti. Mungkin sing satuan ini mai ke sing bondres kolok tadi ini. Sing ja masalah bondres kolok, yén iraga to ngomong singkat, padat, dan efisien. Contohnya gini. Model. Di sini kosong, di sana kosong. Di sini kosong, di sana kosong. Meli senter misi super busa. Wih. Bukan saya berkata bohong, ring Art Center memang luar biasa. Sing ada aja. Di sana kosong, di sana kosong. Betul. Karena memang tidak ada pementasan. Kemarin nyata hidup itu di sana kosong, di sini kosong. Meli senter, meli super busa. Apa hubungan senter jak super busa? Pantun nadané gauk cang bungut ci. Yén pantun sing kéto gendingané. Pantun to nak misi syair, misi arti nak kéto. Itu pantun. Bagian dari seni. Bener. Ci mapantun, cang mapantun, sing patuh, tidak ada dinamika. Tunjukkanlah kemampuan Anda, tunjukkanlah kemampuan saya. Itulah dinamika seni yang ada di Bali. Manut Désa Kala Patra. Oh, Désa Kala Patra. Oh, Désa Kala Patra. Dadi ini cuma ngomong Désa Kala Patra. Désan ciné apané luungné? Ci uli dija? Cang uli Buléléng. Cang Tabanan. Woi. Sing lah bisa nganyudang jalan. Hah? Lah ci gumi kéto. Apa to nganyudang jalan? Oh, jebol itu. Klénéng bisa ngaé macet. Adi klénéng ngaé macet? Bajro. Sing ngelah to, Mas. Eh, cang matakon kén ci. Ci ngelah gumi mabesikan. Apa? Bungkulan. Buléléng to. Saja no. Bener. Luung mula. Ci ngelah gumi ngidang keluar seketika. Apa to? Dadakan. Cing. Ini calon orang ditu gunang to. Yang liak ditu gunang mainnya. Wayang to, wayang. Pang ada sirkulasi liak yang kéné. Bener. Yén ci gumi ci apa ngelah, Bin? Ngelah magenep, ci ngelah gumi ngidang negor. Apa? Jit, jit. Omong ci. Oh, tongos nak ngulungang truk liu to. Adi ngulungang truk liu, kéngkén. Sing bani nak kamu sopirnya ndak tak. Mas, takut saya digigit, Mas. Gumi Bali itu tenget. Makanya kenapa Bandara Ngurah Rai jangan di Tuban. Apa ngranang? Ngisi dang kéweh. Aba nganginang Karangasem takut diculik. Aba ngauhang ke Jembrana takut dicekik. Aba ngajanang takut gigit, ngelodang takut ditanjung. Makanya tenget gumi Bali ini. Tenget gumi Bali. Cang lah gumi Tabanan to. Ci gumi Buléléng, Tabanan ndak Buléléng. Ngelah gumi. Bener. Apa ada di gumin ciné, di gumin cangé masih ada. Danu cang lah. Danu cang lah masih. Cang lah danu. Cang lah danu Tamblingan. Cang lah danu yang paling berat di gumi ini. Apa? Beratan. Banyak masalah danu ciné berarti. Banyak, ibi panakan, ponakan cangé kelem itu kan masalah to. Artinya keberatan danu. Gunung cang paling liu lah. Gunung apa? Gunung Batu Kawu. Cang lah masih gunung. Gunung Sanghyang. Bedawang. Puncak Adeng, Puncak Kedaton, Puncak Pun. Ci apa ngenah? Cang lah masih gunung. Gunung apa? Gunung Batu Karu. Cang lah to. Ci jelema lenga né, oh, menurut astronomi mula wilayah Tabanan, tetapi menurut Raja Purana mengatakan seperempat bagian daripada Gunung Batu Karu itu adalah milik Singaraja. Oh, berarti ci ngidih ajak cang gunung itu. Gunung ciné ngekos ya, cangé kéngkén ci. Gunung seperempat ngekos to ngomong ci. Oh, gunung saya ngekos. Oh, nyak. Ci dot bukti nyata. Bén mani makeplok laharé. Pasti ke Buléléng atenga to gumin cangé uruga dani ci ngorang pak lahar ampun. Tapi sing bani laharé ke Buléléng. Adi sing bani? Sing dihormati, tidak punya nilai lahar di Buléléng, lahar dadi cicing to. Yén cuma jatuh, aduh, lahar liak, lahar teka. Yén di Buléléng, ih, cicingé laharé teka. Cicing, bisa lahar dadi cicing to. Wah, dia aja lahar, dokter bisa dadi cicing, cicing. Ngawak ngomong. Eh, pisagan cangé da umah. Bukannya masuk tamat dadi dokter, mara mula, "Wah, cicing ini dokter jadi." Ngomong ci. Tapi mula luung bahasa Buléléng ciné. Adi kéto. Anggo di seluruh dunia sampai Malaysia nganggo. Adi tawang. Di Malaysia balik film Upin Ipin kéto. Inggih. Ke mana? Ke mana? Tak tahu lah awak. Kéto kayang panak cangé milu. Bapa, bapa, kal kija, kal kija. Ka menang kaja ada raksasa mengkilat butin punya nangka. Ada raksasa mapisaga ngamah sambal sera. Bakal cang ngelah misan magaé di Malaysia. Bener. Uli Buléléng. Oh. Magaé di Malaysia. Begitu. Wih, kena kasus di Malaysia. Adi tawang ci. Perkosaan ajak timpalné. Kéngkén lah deh. Cang, telepon sing nawang ya mau demen merok mini, koné nak budaya raga sing kéto ya merok mini tiba-tiba ditu. Begitu. Orang, beli telepon tulungin cang jep cang perkosaan beli. Dija né, beli cang di Malaysia beli, beli timpalé ajak tidur bareng beli biasa jam macam aja perkosaan. Adi cang telepon polisiné telepon kagak. Au, polisi. Kéngkén carané ngomong, patuang deh nak bahasa Malaysia jak patuh bahasa Buléléng mirip kagak kéto. Au, nak ngerti ke, kantor polisi ya. Bener. Begitu, "Pak polisi, tulungin saya." "Kenapa? Kenapa?" gitu polisi ini. Begitu. "Saya diperkosa," gitu. "Di mana? Di mana?" "Apa di mana belalung ini?" gitu. Mana di mana tuh bahasa mana? Maksudnya di mana tuh? Di mana? Di mana? Di mana? Lalu Nah, makanya kalau salah kita berkomunikasi bisa beda akibatnya, makanya ci sekena ci. Mula gitu, lain bubuk, lain lubuk, lain belalang, lain ladang, lain ikannya, nak mula biasa gitu. Di lain ladang, lain ikannya, ladang. Ada bisa ikan. Ci jelema lengeh, sini pidana ladang. Hujan tadi kolamnya misi ikan gitu. Macangnya jalan bisa di kolam. Jalan apa udah di kolam? Bukannya belabar cang Calonarang kene orang, oh, mai mai liak, kata jam kalau orang ngoyong liake kebanjiran. Onyong lekas tadi sepeda motor kamu sing ngidang lewat. Yen gitu berarti gumin sini biyen berubah dari Malaysia. Apa? Kuala Lumpur. Lumpur kan makacakan. Tapi coba ci berpikir jak gumin cange bahagia ci jak gumin cange. Apanya bahagia? Yen sing ada gumin cange dodonan sing ngidang transportasi lewat cara jani di Buleleng tuh. Bener. Di rumah cine nak di semen, melester semen di rumah di Bangli guni, di jalane mulai bang semen. Dan itu diperkirakan tawang ci. Kejadian langka tuh. Ada gitu. Dia nalih uli di pejalan mobil itu asalnya sopirnya kena serangan jantung. Adi tawang ci dia. Yen truk rem blong biasanya jalan itu kan kene jalannya. Sing nancep. Mulai gitu. Ini jalannya kan. Berarti kan berani ngidang apa ke samping. Tadi sing ngidang. Tadi bisa bulus dan bisa sing ngebel, bisa kan tin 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 tin, nah, dalam blong tuh. Oh. Tuh, diperkirakan sopirnya kena serangan jantung. Bener. Oh, terus jangan hati-hati. Nak mula gitu ngap. Jadi nak bumi Bali nih 5 bulan ke depannya akan ada tanda-tanda nih, ci harus ngerti. Serius? Menurut ramalan Jero Jepang di TikTok mengatakan 5 bulan ke depan bumi Bali akan gelap pada malam hari. Siap, siap, ci. Ci, itu semacam ramalan sini, kengken sini. Ci, ci, Jero Jepang Google, ci. Cang lablab Jepang tiap hari sing sombong. Gitu ngena di TikTok, kengken. Ngorin jadi Jepang, ku macangnya mau ke lablab cang menjukut asli. Si, adi cek lablab, nah, tetengen. Men, betul lah, ramalan akan gelap di malam hari. Mula ada berita masih. Engken. Di berita Cilegon ini hujan. Oh. Tiba-tiba hujan. Bener. Gue nak ini, wis sing tawang cuaca jadi tiba-tiba hujan, tiba-tiba panas. Mula gitu. Cek, dia percaya jak balian. Eh, ci jelema bodoh, iraga di Bali nak mula harus percaya kan balian. Ane paling sari tawangnya nih. Yen. BMKG. Ada gitu. Badan Meteorologi dan Geofisika, itu balian paling sakti, jamone akan perputaran angin akan begini, sehingga akan cuaca akan begini. Ini akan terjadi curah hujan yang sangat tinggi. Mula gitu. Usan cang man WA uling BMKG. Apa orang? 15 menit ke depan, bener, air laut Pantai Sanur akan menjadi asin. Adanan sing ngomong sebenarnya bahwa air laut mula asin, adanan asin. Kan cang aja kau ngorta daca-daca. Ci pas lebihan munyi, ci. Lu kali cang orang ci lebihan munyi, ci. Au, kaken cang aja lakuna. Hi, barengan cang urus. Lo ajak yo. Adi gitu. Iya, udah di watangan jadi. Ada dua. Si yang itu tuli nak bekancingin cang pintu jumah, marokat cang dini beplan dini malunan. Tuh aja ke ngorta, mungkin jadi Calonarang Gases nih, Gases Bali akan menampilkan pementasan Calonarang di Pesta Kesenian Bali. Oh, betul. Bangke nih, pang sing nak cenik angon bangke, itu namanya tidak bisa memelihara anak kecil. Iya. Jadi pangane seken, kaki angon bangke, kan tinggal menunggu mati kan, konden mati mau tanah tuh. Makanya mani yen dia mati kaki mani mati. Oh. Tuh. Si yen seken mati ben mani. Yen ne mati, do tanem. Man kengkenan. Langsung abenang karena bapan cange 2016 mati tanem cang kayang jani sing mentik-mentik. Oh. Eh, iya nak mau taneman tuh hidup tanem mau lengah mara mentik. Begitu nih tanem hidup-hidup. Gamelang, gamelang, gamelang. Nyak metanem. Nyak metanem. Eh, apa duduk situ? Bunga merah. Wah, miskin je hidup si, Bu. Dab-dabang kaki. Cara di Krishna. Keponakanku. Dab-dabang kaki, dab-dabang. adalah nak kesedra tu. Gamelan sistem nyén bang ci nak gamelan kesedra. Begitu memunyi ngajak anak tua. Citra omong ci bangko. Mat samirip ci ngenot jeneng kaki, eh. Nah, nah, nah. Melah ibu memunyi ngajak nak tua, nah, awak pergi nontik maro ipi. Bener. Konen lekad ci ngajak mémén ci jelema né badadi pergina. Eh, mémén ci kaki ngemitre nang bidan. Godong king meten mémén cang. Ajan. Tapi ki orina berangkat. Yo. Mémén cang pemati. Mau nak milu. Suak itu mitrain mau. Dah. Dah kéto ci memunyi ngajak. Mati orin. Wong mati, boman mati orin mulih ngajak Sang Suratmo. Adi kéto. Woi, woi, boman kaki mati, wo. Menék kaki majalan, menék.